Илсхан-Юртара Хьаьжас, Дала къинхетам бойла цуьнан, аьлла цхьа хаза дешнаш ду, ладогӀалаш. Вовшийн дезаш доцуш долу кӀантаний, йоӀаний юккъехь мах беш волу моллах тамаш бо ша аьлла. И хӀунда аьлла цо? Дуьненан агӀор вай кхета, юккъехь безам бац цу шиннан. Амма эхартан агӀор хӀун ю цо лаьцнарг цигахь Хьаьжас, Дала къинхетам бойла цуьнан? Аллаху акбар! Делан дуьхьа ма кӀант хилла и. ЛадогӀалахь. Дала Къуръан чохь боху: «ومن آياته», и Делан хилар билгалонех билгало ю хьуна боху. ХӀун ю? Зудчунний, стаганний юккъехь ша охьабиллина болу безам буй, и Делан хиларна тӀенисвеш билгало ю хьуна боху. «وجعل بينكم مودة ورحمة», боху Дала Къуръан чохь. «ومن آياته», оцу Делан хилар билгалонех ю хьуна, хьан вогӀуш Дала олу: «وجعل بينكم مودة ورحمة». Шуна юккъе ша безам биллар Делан хилар билгало ю хьуна боху. Делан яккхийчу билгалонех билгало ю хьуна боху. ХӀунда аьлча Дала и ца дича, хила йиш йолуш хӀума дац и боху. Хьуьлахь волу кӀантий, хьуьлахь йолу зудий цхьана дийнахь го, секундашкахь безам буьту. Онда бобам бу и. Ткъа Хьаьжас боху, и Делан билгало юй, и юккъехь йоцуш болу мах буй, шен бан ца лаьа боху цо. Аллаху акбар. И беш волу молла вуй, цунах тамаш бо ша аьлла. Миччахьа хьадаьккхина цо и? Къуръан чуьра. Цундела эвлаяаша аьлларг Къуръан чохь ду, пайхамаран хьадисехь ду. Хьуьлла Ӏеламнаха яздина мненеш юй, цигахь карор дац хьуна. ХӀунда аьлча уьш мненеш ю. Ткъа эвлаяаша аьлларг мичахь карор ду хьуна? Къуръан чохь, хьадисехь. Ахь жима ойла йичахьана, хьо дукха сиха ца велчахьана.